bilang, ini hilang di sini dekat rumah itu. Iyo. Beta bilang, ini hilang di sini dekat rumah itu. Iyo. Beta bilang, ini hilang di sini dekat rumah itu. Iyo. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.